Жительница села Орхания в Турции Зекие Окбай бережно хранит сокровища, доставшиеся ей от бабушки – старинную крымско-татарскую вышивку. Bunlar da menim anneannemden qalma Qırımdan kelme tuvul, amma Qırımın adetlerimi, Qırımın ondan kelgen, bilgen qulaqlarından dolma adetlerin yapmağa çalışqanlar. Çeyizler, bir qızın üyünde neler bulur? Bunlar süsleme eşyaları. Buğa şerbenti deyler. Şerbenti duvarlarnı süslemek içün bu şekilde bunı tigip, bunday bu şekilde duvarlarğa bir uçtan bir uçqa cip kerip, bunlarnı bunday etip asıp süslüy ekenler. Bunıñ eki uçu işli. Şerbe, baş örtüsü, sonradan baş örtüsü olaraq qullanılır, amma bunlar pek ince, biz şimdi bunı marama etip capsan, başın, şaşın kösterir deymiz. Onlar bunı süs içün yapqanlar. Женщины использовали натуральные ткани, такие как лен, сшивали несколько разных покрывал вместе. В вышивке чаще всего встречаются растительные орнаменты, а также тексты арабской вязью. Bu örneklerin adları bardır, amma bunların adların üyrenemedik. Er alde bu örneklerni de bir atıman işlep yapqanlardır. Men anneannemni hiç körmedim, tanımadım. Onıñ içün ne ekenin, örneklerin atın bilemayman. Kimisi tel sırma, şimdi Türkiyeniñ Antep yöresinde işlengen tel sırmalarından bar. Kimisi bonday normal tüz telmen işlengen, kimisi ince qıvraq telmen işlengen. O zamandan beri bu telleri ne rengin deñiştirgen, alâ bugün işlengendey. Bunlar quşaq, erkeklerge beline sarılğan quşaq, kiyev quşağı belki de. В сокровищнице Зекие Окбай можно увидеть и емен явлук, клятвенный платок, который невеста вышивала перед свадьбой. Зекие ханым еще помнит времена, когда здесь, в Урхане, девушки занимались вышивкой. Bunlarnı esap işi işledik, marama işledik. O maramalarnı soñra nişan bolğanda ul yaqa kiyevin annesine, cengelerine, balaban qudağıylarğa, eñ sayışlı qudağıylarına capma cabuv denilir. Capma cabuvda Bütün qudağıylarğa epsine sıraman o esap işi işlengen maramalardan bir, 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 bir epsine ediye berilir. Onlar da o zamanlarda qaldı. Şimdi eş birisi yoq, o adetlerimizin eş birisi yoq. Qızlarımız zaten bunların ne ekenin, işlerin ne ekenin bilmeyler. Ancaq biz aytamız, añlatamız. Bizni masalday etip tıñlaylar. Некоторые вышитые предметы до сих пор можно увидеть в домах крымских татар в Урхане. Üylerde eskiden dolap yoq, şimdikindiy çekmece yoq. Kerbiş üylerin duvarlarında duvardan oyulğan, şimdi türkçede niş dengen dolaplarımız bar edi bizim. Onların işine eşyalarımıznı, kiyeceklerimizni salır edik. Bir de taa balalar er zaman almasın, qarıştırmasın denilgen yuqarıda taa tavanğa yaqın tahtalar bolur edi. Üyün dört bir kenarında. O tahtaların üstüne de bu tahtacabuv degen Bu örtüden cayılır edi. Такие вышитые предметы были, пожалуй, у каждого жителя села Урхания, ведь оно основано выходцами из Крыма. Свое наследие Зекия Ханым бережет как зеницу ока для будущих поколений с надеждой, что когда-то они возродят старинные традиции и ремесла.